Cäŋ 15 ruɔ̱n 2026. Inɔ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ner yɛn Nuɔrä gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n. So ner bun da̱ŋ diɔ̱k te laŋ ka ner kä social media. Kä lar tɛth lɔc ner kɔn la ban luäk kɛ ta̱a̱ dɔ̱ guic kɛn pec kɛ jɛ. So lar yɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t. Inɔ. Ka̱n wä kä agenda ni. Ti dämaar mi dee jiök ɛn ɣöö ci lɔcdä tɛth wut yɔal Ki̱ny Jɛny kɛ ruac ɛn cɛ lat. Ci lɔcdä tɛth ɛn lan gulɛ ŋäcni ɣöö dɔ̱ɔ̱k ɛn ti lat ti dɔ̱ɔ̱k ɛ ti wak mɛn kɛ kä social media. So mi jɔɔc ɛ gul te nɛy ti guic ɛ kɛɛl inɔmɔ thuɔ̱k. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. So canɛ keep ni latdan wä nhiam kɛ gua̱a̱c a wä ben ci durun tɔt bi kɔn farɛ ni. So banɛ gɛr nɔmɔ kɛ bɛ dee kɔn yar. Kä kuën ɛ duŋ nɛn diaal ci Nuɔrä kä rɔ kuën tɔ̱ mɛ juɔ̱ɔ̱r kɔn bä dee dual kɛ kuën nyiɛ kɔn. Kä kuën mi ca rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni wä network. Ɛn raan dee yɛn kuën. So lar ji̱ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ɛn ni ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱. Guamɛ wa kä ta̱a̱ ka agenda da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä ben kɛ kɛ walɛ. Bä video bä record kɛ. Ci mɛn ŋäc yɛn ni wä lan bä kɛ lɛr comni kɛn ta̱a̱ gaŋ kä dee kɔr gaŋ dee kɛ gua̱n tɛr. Inɔ. Agenda da̱ŋ diɔ̱k ti cä kɛ propose ti go̱o̱r ɣöö bi kɔn ruac kɛ kɛ kɔn Nuɔɔrä. Agenda nhiam. Ti ruac mi go̱o̱r ɣöö bä lat county ni da̱ŋ rɛw. County mi cɔal Maiwut kɛnɛ Mayom. Agenda rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ youth tin te kä Gambel. Ala youth malä kɛɛl kɛ göök in te kä Gambel. Plus nɛy diaal ɛn ci rɔ lɛ la pastor tin tiɛɛni ala ci nɛy ti dit ci kɛn te thi̱n. Inɔnɔ so go̱o̱r ɣöö bakɛ la duɔr bak cu bam ni kɛ youth Gambel tin youth malä tin ti luaak Kuɔth ɛn ɣöö lat kɛ mal. So tëë mi go̱o̱r ɣöö bä lat kɛ. Number 3, go̱o̱r ɣöö bä ruac bum kɛ ta̱a̱ kɔɔt ɛn lɛt kɛ kɔɔt in te kä Juba kä South Sudan. Inɔnɔ. Mi kɔn wä kä kɛ kɛn guäth da̱ŋ diɔ̱k ɔ ti. Ala kɔn tëëkɛ nɛy ti bi jiɛɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ thɛɛr Nuɔɔrä ti ca mal nööŋ rɛy Nuɔɔrä. Tëë nɛy ti bi jiɛɛny ɛlɔ̱ŋ kɛ thɛɛr Nuɔɔrä ti ca mal nööŋ rɛy Nuɔɔrä. Ala tha̱a̱ŋ county ni Nuɔɔrä ti kɔ̱kiɛn ti cäŋ mi tëëkɛ thiac di̱i̱t ni mɔ. Tha̱a̱ŋ nath la duŋ nath ɛ dual kɛ ɣöö mi cia kum bi nɛn bia rɔ moc cäk. Ala ti yɛn la ji̱ pɛl kɛ run mi riɛk ben mi dee ja̱a̱ŋ joc bä dee yɛn riɛkdiɛn cu cuɔt. But county ni da̱ŋ rɛw ti tekɛ la lät kɛnɛ la lat ɛn ɣöö dee kɛ dhil ɛ nɛy ti dee Nuɔɔrä thɛr dee kɛ lät la ja̱a̱ŋ. Ca ideology mi put wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö mɛ lät kɛnɛ mi gɔaa. Inɔ county kɛl ɛ county da̱a̱ myself ɛ county Maiwut, county rɛwdɛ Mayom. Thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö ba lat ji̱ raan mi ti̱i̱ kɛ mi jiääk mi tekɛ ji̱ bi bɛ lat na kɛ ɣöö ba ji̱ kulɛ luäk kɛ luäk kä ba ji̱ luäk kɛ ta̱a̱ dee ji̱ päl kɛ jɛ nɔmɔ. Ci mi jiääk bi tɔ̱w wi̱i̱ lat mi jiääk raan mi. Ci ji̱ Mayom lät kɛn mistake. Kä nɛɛ kä bä kɔn ji̱ Maiwut lät nɛy mistake mi di̱i̱t la mɛn lät nɛy kɛn mi la̱t kɛn mɛ ji̱ Mayom. They are the same. Kä ta̱a̱ tekɛ nɛy bä kä character ɛn guiecä the same character. Ala kɛn county ni da̱ŋ rɛw te bumkɛ, but buɔ̱mdiɛn ɛ buɔ̱m thɛ pɛl. Kä buɔ̱m thɛ pɛl thilɛ luɔt. Bä cɛɛt ka̱n kɛ mɔk kɛnɛ lony. Ala mɔk bumɛ kä ŋɛɛny, but kä buɔ̱m thɛ pɛl jɛn kua la cam kɛ lony kɛ jɛ. Lony pɛlkɛ, ŋɛɛny kɛ pɛlkɛ, mat kɛn ŋɛɛny kɛn pɛl. Jälkɛ kɛ la ŋa̱t ŋäc kɛn ɛ tëëkɛ ti diaal cäŋ kak yɛn ley bia näk ni kɛ ti kɛn cooperation. Bia rɔ kulɛ mat kä mɔk kɛɛl bia kulɛ näk kiɛ guec inɔnɔ. Jälkɛ kɛ la nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Ci raan kac raar kä rual bä te gölkä la kɛn tɔ̱ɔ̱ŋ rɔ thiëëk mi tëë mi bi̱i̱m kɛnɛ. Bi kɛnɛ cu joc kɛɛl kɛn diaal. So pɛl nɔmɔ ŋäc kɛn ɛn unity jɛn luäk na. Ɛ nyɔk. Mök. Tëë tekɛ rual pa̱ny. But i̱ yɔl a mök kɛl a wi̱i̱ a tëë ni gua̱r ɛ rɔ bä dee wi̱i̱ a kuɔc dee jal kɛ jal ɛ nyɔk dee mök kɛl bä yɔw ji̱ rual kɛ. Dee wi̱i̱ cɛy raar ŋa̱t dee lony lip kä raar dee mök ti kɔ̱ŋ dee rɔ bar kɛ ci kɛn ŋäc yɛn ɣöö cooperation diɛn mi ci rɔ mat bi ŋa̱t lɛ dee kɛn pɔt dee mök ɛmɔ dee lɔ cam dee ŋa̱t lɔ lip kä raar dee lɔ cam lony. Ɛ jɛn cɛ kɛn kɛn county ni da̱ŋ rɛw ti Maiwut kɛnɛ wec mi cɔal Mayom. Ala mɛ lät kɛnɛ tekɛ buɔ̱m pa̱ny bumkɛ, but buɔ̱m thɛ pɛl. Mi nyuuth ni buɔ̱m bi naŋ ni kɛ rik. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti dee Nuɔɔri diaal thɛr. Jäl kɛ jal yɛn ni ti nɛy kɛ mi lät nɛy gölkä. Ji̱ Maiwut lat kɛnɛ ti nɛy kɛ ta̱a̱ da gölkä ci kɔn ci nɛy te kä ji̱ käny. Kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Tëë mi dee nɛy lua̱ŋ bä kärɔ kɔn ji̱ Maiwut. A thilɛ county ni da̱ŋ diɔ̱k ti kɔ̱ŋ thi̱n, thilɛ Ulaŋ, thilɛ Nasir, thilɛ Loŋcuk. Mi nyuuth nɔ nɔmɔ kac. Cɛ dee mɛn tuɔɔk thil mi dee kɔn lua̱ŋ kɔn kärɔ kɔn ji̱ Maiwut. A thilɛ county ni tɔ̱tɔ̱ mi loni ji̱ käny diaal. Kä banɛ lua̱ŋ. Kuanɛ kɛ mi ja̱a̱ŋ ti thaar aŋä la ŋɔɔk kɛn a bi laŋ ŋu ci kɔn ku mak. Mi ci ka̱n tin da̱ŋ diɔ̱k duɔth ci mac wä dee yiëth ɣä rɔ bɛ luaŋ. So ɛ jɛn ŋɛɛny mi ŋɛɛny mök dee kɛn kɔn näk. Tëë kɛn ɣɔɔ kɔn pɛc kä dee kɛn ti naŋ kɛn diaal kä dee wecdan cua̱k. Kɛ thilɛ kɔn cooperation nɛy ti kɔ̱kiɛn. The same to Mayom. Mayom thɛɛr rɛy bɛ tiɛɛw kɛn tekɛ buɔ̱mdiɛn go̱l kä mi ŋäc kɛn kɛn bul Mayom. Ti ci ŋa̱t te thi̱n. Ti ci kɛn wi̱i̱ ti kɔ̱ŋ tin ka̱n tin ti dee kulɛ luak tin thiee kɛ wi̱i̱ bɛ tiɛɛw ti kɔ̱ŋ ci kɛn consider. Ci rɔ cu lɛl ɛn ɣöö banɛ nyuur kɛ nyuur an la bul ci kɔn nuɔɔrä. Jɔn ci riɛk ɛ bä banɛ lat latdan. Thilɛ mi bi kɔn go̱r kɛ nuɔɔrä. So let me tell you one, yɛn ka̱n tin da̱ŋ rɛw ti duni ɣöö bä kulɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ŋa̱t kɛ kui̱ Mayom. Kɛ ɣöö Mayom wut ɛmɛ ŋot ɛ riɛk de kɛn tuɔɔk kä bi riɛk de tuɔɔk ni waal. Bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ta̱a̱ mi thɛr na la ŋa̱a̱ŋ bi luny ni ji̱n ji̱ na thia̱a̱ wänɛ na kɛ ji̱ nɛy ti ŋuan ɛ kɛn. Ji̱ Mayom wuni yɛn go̱o̱rɛ bia ruac ɛ gɔaa. Ala mɛ lätdiɛn ɛmɔ ɛ mi jiääk. Mɛ nhiam ɛ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ta̱a̱ kɛ thi̱ny da̱a̱r ti bä thiec ɛ ɣöö yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Riɛk bi mɛ go̱o̱r kɛ yieen ɛmɔ raan kum mëëdan jɛ ram mëë kui̱ yɛn tɛɛ gɛn sim kɛ ɣöö raan kum mëë cɛ ja̱a̱ŋ ideology ja̱a̱ŋ ɛ nööŋ kua ku na la ben kɛɛp ɛ ben na kul nööŋ ja̱a̱ŋ ba na kul wä näk mëë mɛn kui̱ ja̱a̱ŋ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö mi ci ram bum bum wä ruac kɛ nuɔɔrä. Ba ka̱p bɛ ben näk ɛn ja̱a̱ŋ nyuur kä dhɔrä. Inɔ iyɔ mi raan rɔ duet dui̱r ca bi thil gua ba naŋ thin bɛ tey ko ja̱ŋ jɛ la native jɛ la diɛl guc. Bɛ na kulɛ näk kä lɛ ti jiäk kä ca näk. Jɛ ni kui̱ yɛr lɛ moc kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ jɛ mi ku cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä a ci ma bul kärɛ ku cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä tɛɛr kɛ mi a nuɔɔrä lat jiäk bikɛ wä. Bikɛ ŋa̱t dee wä lɛl bikɛ mɛn ca lat bikɛ ni wä revenge has kɛ ta̱a̱n ca lät ɛ ram mi ku ci ram mɔ cɛ mi jiäk bi nyɔk lät ni. Which is very good plan. But ɛn ta̱mɛ ci jɔɔc tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Jɛ lɛl cɔŋ ni bɔl kɔr wut mi cɔal i̱ Ŋuɛn Min Tuil. La ca ci tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ca ja̱ŋ kä Ŋuɛn bee la ja̱ŋ. Ku thiec ni kä da̱a̱r rɔw tin bä ku lat yɛ kɛn ti. Kä kɛ point of bä discuss ɛn bä kɛ thiec ɛn kä bä kɛ nyɔk ni kɛ discuss ɛn thiec nhiam. Ɣöö mi wa riɛk bi mi wa yiɛn. Yɛn kua̱r tekɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ diɛ yɛn ɛ bia lar köö mɛ wa yiɛn ɛmɔ ɛ dundun köö wa tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ na wä näk kä ŋa̱t. Kä a biɛm nɔm. Mi wa ram min kual kɛp ala kuäär mi wa yiɛn ji̱ ram mi kun al näk. Car jɛ ba i̱ päl special yɛn kua̱r ku tekɛ kä ŋa̱t kä tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ guic yɛn ɛ ba i̱ päl. Ɛ kɛl bä kul ɣä thi̱n walɛ bä kul discuss. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö kä mi bi wä yɛn kɔr Joseph Min Tuil. Ŋot yɛn bä kɛ yɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔɔrä kɛ ɣöö Joseph Min Tuil ɛ ja̱ŋ. Bee la ja̱ŋ la nööŋ ni ja̱ŋ teny. So yɛ kua̱ lat puɔ̱ny da̱a̱r ɔ tëë la puɔ̱ny nhiam. Mi wa riɛk bi mi wa kɛp ba yɛn ci ma naŋ jɛ mi ba dhil yɛn a puc. Ca yɛ wä päl. Ca yɛ wä päl. Ba nɛy ti la muthulä kä yɛ tin ku tɛɛr cuɔ̱ŋ lɛ jap ɛ buɔ̱m ti la kua̱r ɛ ci ma ram kɛl ba dhil kɛp ba naŋ kä Jubɛ. Ba kä yɛn kɛl kɛ riɛk bim. Mi wa riɛk bim mi kum kɛ lia̱a̱ ba dhil nak ɛ jɛ kɛl kɛn wa kum nɛy ko̱ dal jɛ kɛ lat kɛ Riɛk Macar kɛ bikɛ tin luaak yɛn kɛ Riɛk Macar kɛl. Ɛ jɛn lat kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ ca yɛ bi päl la cua buɔl cɔŋ kɔr wut mi al Ŋuɛn Min Tuil. I̱ ca riɛk bim ku thuŋ kal ŋa̱t yɛ duŋ riɛk bim ku rac yɛ duŋdun ku kɛn yɛn ku na lɔ ci riɛk bim jiɛn wä na nɛk kual bɛl riɛk bim ɛŋu wa na nɛk ɔ ɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ kä ti̱i̱ thi̱n kä nɛɛku. So ca yɛ bi päl pa̱nykun yɛn criminal ba yɛ käp. Ɛ la mɛn dɔ̱diɛn ɛn ɣöö jäl yɛn kɔr wut mi al Ŋuɛn Min Tuil cia thiay. Cikɛ yɛn nuɔɔrä. Ɛ yɛ kua̱ lat mɛn bi tuɔɔk. Ɛ la nɛmɛ cirɛ ta̱a̱ yɛ danɛ la wa la lel la kɛn bul lel bi kɛn cɔŋ. Ba raan kul tɔ̱w duëël ba jiö nyuur in gua̱a̱m kui̱ jɛ cɔŋ bul bul gual cɔŋ thäk dɛɛl ɛ jɛn puɔ̱ny ba bi nɛk ɔ yɔ ba bi nak bul in cɔŋ bi na bi lɔ̱ŋ ɛ. Tëë la lat kɛ mandɔɔn kɔn kɛn gua̱ndɔɔn kɔn. Ɛ jɛn ta̱a̱ in tekɛ yɛn täm. Nyuur yɛn kɔr Ŋuɛn Min Tuil i̱ dɔɔp Ŋuɛn i̱ dɔɔp bɛ kɛn. Ba cu kɛn riɛk bim tɛɛ bi Ŋuɛn bä bɛ jiö riɛk bim kap jɛ kɛ lät kɛ tëë jiɛk tëë lat kɛn lät ɛ gɔaa cɛ nɛmɛ lɛl bɛ riɛk bim bɛ cɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn. Which is a confusion. Mɛn go̱o̱rɛ ɣöö bia te kutdɛ cɛ kɛl cia wä te kutdɛ ci mëë cä lat yɛ kɛ bi dee pan. Ba distribute kä different command kɛ ɣöö ba jiö ci yɛn ɛ dee cia bi lɛ nyuur baaŋ la nɛy te ɣa̱li nɛmɛ bia cu lat lam mi bi raan te guɔ̱r kɛ ruundɛ a jiö luäk dee wä te mi dee lät kä gaatku. Bia cu luat kɛ ɣöö tin ca nuɔ̱ɔ̱ri jiɛk kɛ kɛn guɔ̱rä kaŋ na kɛ ti la wee a puɔt kɛ cieŋ kɛn ci lɛɛl ti thil luɔt kam kɛ ji̱ baaŋ pek di gua̱a̱ kam kɛ ji̱ thi̱n guɔ cieŋ thil mi lat, but ba i̱ mɔt i̱ bet kɛ kɛn yio̱w ti tɔt la kam kɛ na kɛ nhiam na ri yara kɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ba cu lɛl ba liɛm cɛ mɛn cia rɔ ku mat ji̱. Riŋ yɛn kɔn ŋuɛn mi tuil yɛn ku thuŋ a dec ni ja̱a̱n. Ba cu distribute kɛ different command ba nɛ dhiec naŋ kɛ ti mɔ ba nɛ wɛl naŋ kɛ ti mɔ ba dak dɔɔr. Ba wi̱cdɔ moc command ti ja̱a̱n. Ba kua̱r tin kula kua̱r kun bikɛ yu dɔth in gua̱a̱m bikɛ yu dɔth. La nɛy ti tɛ gɛr gɛr dɛɛr wanɛ ba yu kɛm ba ruɔl kɛ ba guiy bikɛ influence bikɛ influence nyɔ thom bikɛ nyɔ mobilize bia rɔ wä jiɛ dec ni bia na bia dec tuɔk duɔ̱ɔ̱r. Ba kɛp ba war ji̱ dun ba cɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi ci ma mɛt mɛ ku kɔn lɛ guic jɔ dee kɛp kɛ ba naŋ. Ci naŋ ɛ naŋ riɛk bim. Ba wee tëë duer kɛn dui̱r mi ci ma dun dun yɛ tɛɛr cuɔ. Ba kɛ wä yiɛn. Nɔmɔ ji̱n strategy in lät wut i̱ cɔal ŋuɛn min tui̱lɛ. Kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kui̱ kɛn ŋa̱c in ɔ muk kɛn nööŋ ɛ la ko̱r ci mëëdan i̱ wa dee ko̱r ka Mayɔm gat i̱ cɔal i̱ mik mik i̱ la rɔ a liak. I̱ bä Mayɔm ba bök ba nɔmɔ lɛn ca guic cɛ dee gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn Mayɔm ɛ tuul. La jɛ la jɔpɔ kiɛ ca kuc mi duac kɛ pɛ̈ɛ̈m ɛ ja̱a̱ŋ. Inɔ. Kɛ tuul mi ku ja̱a̱ŋ lɛ duec nuɔɔrä. Gaŋ ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ ci ja̱a̱ŋ kɛl dee wee kɛc ba luek ba jiök Mayɔm wee kɔn däk piny kɛ yɛ thuɔ̱k. Bi nuɔɔr diaal bikɛ rɔ rit kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kun nuɔɔr jɛl ɛ guic kä ma te ji̱ Mayɔm thi̱n ɔ lɔ kɔr yɛn tha̱a̱ŋ nath thia̱a̱c di̱t ni kɔ̱ŋ, but kɛn ɛ kɛn ci thia̱a̱c tɔ kɛn diaal kä lät kɛn ɛ la la̱t. Ɛn ɣöö ba nuɔɔr dhil riaw. Luäk kɛn kɔn mi wä kɔn kɛ wä tuɔɔk duɔɔr bi politician kɛn bikɛ ka̱c raar bikɛ na mobilize, so bi bä tiw kɛ liw bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ nuɔɔr bikɛ yiëë kɛ kɔn. Gua̱a̱ mɛ kui̱c ɛmɛ kui̱ kiɛɛr ku kɔn ŋa̱c ɛ ji̱ tɛ̈r ran wä duundiɛn dual kɛ ɣöö kɛn duɔɔr wuɔp. Nikɛ tukdɛn ɛn bikɛ ri̱t kɛn diaal bi ko̱r bɛ tuɔɔk. Canɛ bɛ tiw canɛ gaŋ kä bɛ ti puɔ̱nydan kɛ Mayɔm, ɛ Mayɔm ca guäär. Ɛ jɛn ɛmɔ kɛn yɛ mɔ ca yɛ päl. I̱ köö tëë mi dee yɛn ɛ dhal dec. Köö dee bök rɛn nhial ta̱a̱ŋ bök na dee yɛ riŋ ni dɔɔr ta̱a̱ŋ riŋ kɛ nɛy diaal ŋuac ŋuac mɔ. Thilɛ yɛ lɔc mi dɔ̱diɛn gɔl mi dee yɛn lɛny nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ŋɛɛny. But gaŋ kɛ yɛn ni kɛ yɛn tuul ti ba kul duɔ̱c nuɔ̱ɔ̱rä. Duundɛ ɣöö tëëkɛ ti bi rɔ nyuuth ti nyuuth rɔ yɛn ta̱mɛ ti cia kulɛ guic. Duundun kööp. Kɛ raan mi ca i̱ blindfold la mɛn ca li brainwash mi ca lath wi̱i̱du ci nhɔk ca ŋi̱th ca lak ca ti jiäk lath thi̱n ca lath thi̱n cikɛ rɔ̱ŋ thi̱n. So ɛn kämdu kɛ raar la lat ji̱ kɛ run ŋuan cɛ wä lɔcdu mɛn mi kɔn nɛn lia̱a̱ waŋdu ci kɔn ben puɔ̱nydu. Ala nyuuth diaal nyuuth rɔ tin ta̱mɛ guic nɛy kɔn nɛy ti nan cia kɛ bi guic. Cia guic especially yɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ cia kɛ guic kɛn tin nyuuth rɔ ŋuuni. Dundun köök, dundun caŋ, kaŋ kɛ yɛ. Ɛ nɛy ti cia nɛy ti ji̱ ɣɔmä. Köök politician nuɔ̱ɔ̱r in te kä Juba latdiɛn i̱ ɣöö cikɛ ŋeer köök ba na ɣɔmä di. Banɛ yio̱w kulɛ jiäk. Kac kɛ yɛ ka̱a̱cni bia cu yɛ ŋak bäni köök na ca mi gɔaa. Inɔ. Jɛn ɛ tɛy ɛ wä tuɔɔk la ka̱p kɛ ni pany gankun tin kul te kä kum. Ɛn ca wut ɛmɛ kɛm tɛ Riɛk Bip kɛ raan kum. Ca wä yiɛn Riɛk Macar riɛk ɛ thi̱ji̱n raandun in ji̱ bɛ tiɛw ca yiɛn. Inɔ. Run ba ŋak ben ɛ guathkɛ, ba ŋak ben ɛ guathkɛ, ba nɛ kun bä buɔ̱m kɛ diaal kä jɛn go̱o̱r ja̱ŋ ɛ ba kä naŋ ba kä nɛ kɛl kɛɛli ba nɛ kɛ yieen bi raan te yieen ɛ guath bɛɛr bi ŋiɛth ɛ jiɛɛk cäŋ ba la lony thim bɛ la bɛ luäŋ kä pɛl bɛ thuɔ̱k kä thi̱ji̱n la raan dɔɔr la pɛl ɛ thuk wi̱i̱du. Cäŋ ca i̱ duec ɛ kudun dua nyuuth thi̱n ba. La wëë mi lɛl ni ŋiɛth bi ŋiɛth bɛ kuɛɛr bɛ yuɔth piny. Inɔ. Köö ram te ji̱ thiec yɛn cɛ ram ci bath dɔɔr, ram ci bath dɔɔr cäŋ cɛ ben wi̱c mi ɛ te ni̱n ŋuan dɔɔr cɛ a ŋäc ɛ cop la kɔn tëëk ni̱n ŋuan bɛ kulɛ bɛ environment kulɛ experience cɛ ben gua̱a̱th te naath. Ɛ jɛn cɛ kɛ thiec yɛn. So ba nɛ kun ba moc kɛ mental problem kɛn thiec yɛn. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö tiɛm ɣöö ala kua̱r mëëdan ŋuan kɛ. Kä ŋuan kɛ kä yɛn ji̱ bɛ tiɛw nɛy te kä South Sudan te la kua̱r ti di̱t dhubat ti di̱t kä kɔn kɔn nuɔɔr ŋuan nɛɛkun. Ka ni ta̱ŋ. Ala raan bä lam rɔ a thiec ji̱n kä rɔadɛ ni ɣöö ɛŋu li̱w kɛ nuɔɔr ɛmɔ kä tëk ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ma tip nhial ɛn cɛ dee cua dɔ̱a̱ŋ di̱i̱t mɛ gat dee diaŋ nuɔɔr ɛŋu dee dɔ̱ŋ kɛ mɔ kä ŋot ja̱a̱ŋ ci kɛn dɔ̱ŋ. Kä tëk kum mɛ kɛɛl mi̱thkɛ. Kɛ ɣöö jiäk kɛn ŋɔak kɛ ɣöö kua̱r. So kä nuɔɔr tɔ̱tɔ̱ cɛn ɣöö pɛl an a lan mëë thar kä jɛ ni tɔ̱ luaŋ ɛn ɣöö. Tëë ti ca luaŋ kɛ dol wal la kɛn wä thi̱n kɛn tin kɔ̱kiɛn guäth mi̱th kɛ thi̱n. So guäth tɔ̱ lɛt ja̱a̱ŋ ŋɔak ti la raan la luäŋ lath kɛ duɔ̱ɔ̱r bi raan näk kɛ kɔr pɛn kiɛ kɔr runi. Ɛn diɛw jɛ luaŋ ni ɣän nɛ kɔn. Kä mi luaŋ kɛ ni kɛ. Ɛŋu dee ku luk kɔr ram wä mi kɛn tueth kɛ ni kɛ. Ɛmɛ dee nɛy ti wä mi näk yɛ lɛm lɛm lo̱k kɛ ram ci dee di̱t ba näk. Thuk kɛ nɛɛkun kä thilɛ yɛ story. Mi kam kɛ raar ciɛ ta̱mɛ dee ku thiec ɛn ɣöö ram mëëdan ëë la na jiɛk. Mëë ci jalam ni ta̱a̱p kɛ jɛ lɔ̱ŋ ëë cieŋ jalam ni jiɛk. Ɛŋa? Ci wi̱i̱ do̱r wee jɛ ɛn ta̱mɛ kɛ ɣöö thilɛ history. Ram mëë cäŋ na jiɛk ɛ la na liŋ ɛn ɣöö ci jalap ni cian ɛ dhil jiɛk ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ yäŋ mëë ku nɛy diaal ti dɔɔr ɛ kuany lat jɔk. Kɛ ɣöö kuany lat jɔk la jiɛn ɛ bɛ ben bɛ nal ɛ bɛ näk ni ji̱ jalap ni ji̱ ka tuɔɔm ni nhiam jalap. Bɛ raan lɛ ben barä kɛ mat ti den ni nhiam nath kä bɛ wä kɛ ɣöö ti puɔ̱nydɛ walɛ ci ŋa̱t ɛ luäŋ ɛ näk. Ram mä duŋ ja̱ŋ ɛn ta̱mɛ dee a jɛn dee tekɛ than amä nhiam ɔ dee a leny Garaŋ gua̱a̱r dee tɛth ala dee gaŋ ni ɣɛ dec. But köö nuɔ̱ɔ̱r ɛn ta̱mɛ ɛn ni kɛk ca kɛk ni kä celebration ni South Sudan kɛ raandun ni ji̱ bɛ tiɛw. Yɛn bia guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱m bia thil history thi̱n bi buɔ̱mdun buɔ̱m baŋ mi buɔ̱m mök lar ɛ la mök la tëë bi ŋa̱t lip kä la köö dɔ̱a̱r ba nyuak loc ni ŋuan mɛ ba da̱a̱k ni la riŋ ba cam ni dun nath nyuur wi̱i̱dɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ bia lat. So nɔmɔ thilɛ luɔt ɛ jɛn kuɔri nyoth ɛ gɔaa ni ɣöö buɔ̱m mi thil pɛl, meaningless. Thilɛ luɔt. Ɛ jɛn buɔ̱m baŋ la thuk ni ji̱. Kɛ ɣöö buɔ̱m mi gua̱ndɛ ba yuth ni la tuul la lɛt ni naak kä cɛ rɔɔdɛ lua̱ŋ kɛ lɛt kɛ la puɔ̱nydɛ. Ciɛ tämɛ lät yɛn Salva Kiir Mayardit kɛ lät yɛn ja̱a̱ŋ kä thilɛ mi bi jɔɔc kä yɛ mi bia lat mi bi gɔaa kä yɛ. Thilɛ mi bia lat mi bi gɔaa kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ni kɔ̱ŋ mi dee nuɔ̱ɔ̱rä yɛ ku liak köö nɛy di dee yɛ liak tin dee yɛ kap nhial kɛ nuɔ̱ɔ̱rä mi cia lät kä mi gɔaa kɛ buɔ̱mdun ɛmɔ. But ci ja̱a̱ŋ ci kɛn i̱ bi liak köö yuɔth ni la tuul ti mi jɔɔc bi ɔ cia nuɔ̱ɔ̱rä diaal thuk bä dee lɔ mat kɔn nuɔ̱ɔ̱rä köö ca go̱r mi cɔal nuɔ̱ɔ̱rä kɛ liw. So yɛn ka̱n tin da̱rä ɔ tɔ la tin lät yɛn kɛ carɛ kɛ gɔaa. Carɛ kɛ gɔaa la thɛr nuɔr mɛ thɛr yɛn nuɔr kɛ jɛ mɔ nyothɛ dɔɔr mi di̱i̱t lɔŋ kä kɔn ka̱n tin da̱rä ɔ tɔ ka̱n tin däni may wut kɛnɛ may yɔm. Ci ɣöö thilɛ thiac di̱t ni gua̱n thi kɔ̱kiɛn ba nɛy ti kɔ̱kiɛn tɔ thiac kɛ ni kɛ ɣöö ci duundiɛn a dual. Pɛlkɛ. Kɛn kɛ rɛ jany thi̱n ɛn ɣöö dee raan te ni ɣöö dee inuɔ̱ɔ̱n näk tekɛ kä ɣöö biɛm kɛ ni ɣöö cäŋ ɛn cɛ te mi ca jek gua̱a̱r dɔ̱ŋ ya mɛc jek kiɛ te duɔ̱ɔ̱m ya jek kɛ ca jek ɛn ja̱a̱ŋ cikɛ te riɛk dee ŋak thi̱n. Dee riɛkdiɛn cuɔt. But yɛn lät yɛn ɛ la la̱t pany ɛn ɣöö ja̱ŋ a te ni thi̱n ɛ puc. La kɛ yɛn ja̱a̱ŋ la thuɔ̱k ca piɛth wi̱i̱dun la cɛ rɔ̱ŋ thi̱n ɛ jɛn ideology kä ɣöö thilɛ yɛ pɛl te yɛn kɛ buɔ̱m ba thilɛ yɛ pɛl. Nyɛ dhun tëëkɛ diw. Kä buɔ̱m thil pɛl ɛ meaningless. Jɛn kualɛ cam mäk a lony. Kä di̱t ni jɛn mäk kä lony, kä ŋɛɛny ni jɛn kä lony, kä bum ni jɛn kä lony. But kä pɛl lony la lony jɛl kɛ unity. Bikɛ mäk kɛl bi kɛn nyuak bi kɛn cam. Run bikɛ rɔ nyuak mɔc mäk ɛn dɔ̱ŋ kä mäk. Di̱t waldiɛn kä kɛn tin cam ni juaac. Ɛ kɛn ŋuan kɛn kä tin cam ri̱ŋ, tin cam ri̱ŋ kuoth dhapdiɛn ja kui̱ kä dee kɛ ley tin cam juaac thuk. Pɛrɛ ɣöö cɛ jaŋ juaac ja ŋuan bä kɛ ley. Kä dee ley juaac thuk dee kɛ li̱w. Inɔ jɛn ta̱a̱ ca ecosystem ca balan kɛ jɛ. Rual in di̱i̱t ɛn ci mök diaal ku ma̱k ni lony diaal dee lony joc. Kɛ ŋuan kɛ dee lony kɛ riŋ ni mök ti cop walɛ te wi̱c. Kä köök kɛ dɔr la ram kɛl wi̱i̱ a ka̱n kɛ jiɛcdiɛn ba min cam bi ɣöö tɔ̱ irun ba ŋak wä nyɔk cam jiɛcdiɛn jɛn ta̱a̱ tekɛ yɛn ta̱mɛ yɛn ka̱n tin da̱a̱r ɣɔw ti. Kua ŋak lɔ ben luath kɛ ba wä yɛn. Bia lɔ köök bi ram bi dɔ̱diɛn ben bɛ yɛ ben pɛl a ŋak amɛ yan jɛ yɛn ɛ gɔl kä. An mɛ kuk yɛn köök yɛn ti cual tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ti. Kä raan kua kɛp kap jɛ ni ŋɛn dundun jɛn lat kɛ mɔ kä social media kɛ liw mi dɔ̱ lɛl kaŋ ŋuɛn mi tuil dee yɛn min lat kä social media guic. Ɛ jɛn gua̱a̱th dee yɛn a guic thi̱n kä mi kua mɛ kut wut mɛ lɛ wee ci kɔn mat kɔn kä dee kä wa mɛ kap kɛ riɛk biɛm. Kɔn kua̱r ca kɔn bä kɛpda. Kö kɔn ba kɔn kual ɣä gɔny riɛk bi̱m tɔ ram min gɔny kɛ raan dee päl. Nɔmɔ duŋ yɛn nɛy ti päl dee yɛ thiek yɛ gɔaa dee yɛn ŋa̱c yɛn ɣöö mi a Joseph Ŋuɛn kɛp. Ja ca riɛk bi̱m kɛp dee yɛn Joseph Ŋuɛn jiök mi ca riɛk bi̱m lony kä cikɛ nɛy nɛy bakɛ nyuur ni kɛ nyuur ram a nyuur kɛ nɛy ni wän. Kö riɛk bi̱m ma kap jɛ ma kap jɛ ni kö ba nɛy ben kɛp ca nɛy bi lɛ wä kɛp kɛ ji̱ ba nɛy wä kɛp dɔɔr gua̱a̱n ti nɛy thi̱n. Ram a go̱o̱r nɛy. Dee yɛr woc dee yɛr wä gaŋ gua̱a̱dun. Mi yɛr ɣä päl ba yɛ bi lor cɛ ni kɛ nɛy te ca ɣä näk cɛ ŋi ba yɛ kɛp kä ba yɛ wä näk. So nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔ bia ku guic. Kɛ ŋɔak la lat kɛ ni kɛ lat ni kɛ rɛy jam. Duni ɣä mɛn gɔaa ɣä la duɔ lat kɛ walɛ kɛ run ba nɛn cɛ tuɔɔk. Jɛn bi gɔaa lɔ. Mɛn dɔ̱diɛn dee ruac thi̱n. Ruac mɛ dee wä kɛ nɛy ti kɔn use tin te Gambɛl tin use kɛn forfeit ni. Ala ŋuɛn ti yɛr lɛ la göök ka̱a̱cni kɛnɛ ŋiɛc ka̱a̱cni kiɛn kɛɛl ti ŋuɛnni. Ci nɛy in di̱t thi̱n, nɛy in di̱t ɛ kɛn lɛ ni thuɔ̱k tɔ di̱t kɛn in di̱t kɛnɛ pastor in di̱t ɛ lueer ti di̱t bä. So lɛt kɛn thuɔ̱k nɛy tɔ̱ kɛn nɛy pal kɛ luɔt. Ɛn göörä bɛ moc kɛ simple ŋa̱t. Duɔ̱ɔ̱r kä mɛ bä riɛt bä la̱r yɛ kä göörä bia lɛ lɛt mɛ lɛt yɛn thuɔ̱k. Yɛn göök mëëdan ala göök tëë te kɔr Jesus mɛ jaak li̱wkɛ gua̱n thil a jak an raan thi̱n a Kuoth bɛ jiɛɛn bɛ ruac Kuɔth bɛ wä lat thi̱n a gua̱a̱c ji̱ tɛ̈r. Ɛ jɛn ɛ mëë ca Jɔn ɛ mëë ca jak mëë jɛn lo̱k ɛ jak Kuɔth cu Kuoth nyɔk ɛ loc ni thi̱n kɛ rɛc cu rɛc ɛ cam cu luɔc ni guay kä ni̱n ɛ bɛ guay ɛ lo̱k ɛ naŋ rɛc Kuɔth cu te ni thi̱n cu kɛn. Yɛn göök cua ruac Kuɔth cua lat kä New Land, ruac Kuɔth cɛ rɔ̱ŋ kä New Land ci ji̱ kɛ rɔ̱ŋ. Wiaa kui̱ yiër kui̱ bär. Ɛ göök mɛn jiɛɛn ɛn ɛ bɛ wä kui̱ yiër kui̱ bär bɛ rɔ post kä social media kä bar ma do̱lar lat ruac Kuɔth jiɛ car lat ɛ bar. Mɛ lät köö yɛn i̱ lät yɛn i̱ thuɔ̱k. Kä yɛn kɛ yɛn göök puc köö mi ji̱n göök puc ca i̱ bo̱o̱ näk. Cäŋ bia lɛl ram mɛ cɛytan ɣɔn na yɛ kɔc ɣɔn la cɛytan bia nyuɔth buɔ̱mdun bɛ cu ben ŋa̱c ɛn cɛytan gul yɛn te buɔ̱m puc wiaa raan wä kui̱ yiër. Ruac Kuɔth lat. The same to yɛn youth bä kɛ cia na ŋɔŋ kɛ ŋaŋ nɔŋ dɛk yɛn nuɔrɛ kä different community. Wa mi lat kɛ ɣöö nuɔrɛ kä lɔr wuni can nɛ mɛ nyieth. Ci Kuoth thilɛ Kuoth riɛk kɛ ɣöö kɛ na cɛ kɔn ci Kuoth kɔn cak mi cikɛ ben kɛ ɣöö bikɛ kɔn kulɛ bɛ näk baaŋ thilɛ mi kɔn lät kä kɛ. Banɛ rɔ̱dan dhil gaŋ duɔ̱ɔ̱p lät kɛn ɛmɔ. Ɛ tɛɛ ca kɔn gɛy buny kɔn ji̱ Gambɛl. Ca lar ni ɣöö kä kulɛ näk nuɔrɛ mi päl kɛ rɔ ɣöö näk kɛ mi go̱o̱rä. Köc thil nɛy ti ŋuan dee näk ni run na kä thil kɛ action mi kɛn kɛn. So ko kui̱ yɛn a lɛl lɛl i̱ ta̱a̱n kɛ ŋa̱t i̱ mal thi̱n mal thi̱n pi̱th yɛn wi̱i̱ nath i̱ can tɛɛ la ji̱ mal kä wa mi nak na nɛy ti kui̱ yiër wiaa mɛ lät yɛn mal puc wiaa kui̱ yiër. Wiaa yɛn fär fin bi raan mal lat bi ta̱a̱n ci guic ta̱a̱ go̱o̱k mɛn ci guic jɔk go̱o̱k mɛn ci guic bi wä lat bɛr. Ɛn ɣöö ɛn cɛ nɛn ɛn ɣöö yɛn cuanɛ ti lät ni bi Kuoth bɛ kɔn bɛ gaak bɛ nɛmɛ lɛl. Bi wen ji̱n kä rɔaadu cu rɔ moc na wer köö ji̱n gök. Ŋɛɛth i̱ power ɛn te puɔ̱nydu thim ba wä lɛt kä ji̱. The same to nɛy ti ŋi̱i̱c bä i̱ kɛ ji̱ malä köö yɛn ji̱ malä. Ji̱ malä te cemɛ ti UN ɛn te jɛl ɛ guäth in diaal a wen i̱ waŋ köör ala tha̱a̱ŋ nɛn ɛ wiaa nakä. Wiaa kä bar ma do̱ bia bɛr lat mal. Bia mal bia lat kɛ dɔ̱ bi kɛn ɛ wä liŋ. Mi wä yɛn wä lat köö kɛn lo̱k ɛ bany kɛn lo̱k ɛ kumɛ dɔ̱ lo̱k kɛn köö politic kua wä yɛn ji̱ luaak Kuɔth thi̱n ji̱ mal tin ŋa̱ni wiaa. Ɛ yɛn nɛn kɛ kä social media la lat yɛn mal. Kä ji̱ kɛ bɛl ni bɛr kui̱ yiër bia jiök mal a te wanɔ na ci rɔ näk wiaa lat jɛ. Mi bia wä. So mi cia bo̱o̱ cua na tho̱ŋ kɛ ŋak nɔam. Ɛn ɣöö ŋak yɛn ŋak nɔm ɛ nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ mal kä wa mi nakä kɛ nɛy ti bi kui̱ yɛn na lɛ bi̱th pay bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö kui̱ yɛn bi̱th pay ni na kɛ mi thil luɔt go̱o̱r yɛn ɣöö ba na thuk ɛ näk kɛ ɣöö tëë mi kam kɛ yɛ. Kɛnɛ dual. Mɛ thuɔ̱k ɛ wiaa kui̱ yiër kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ nyuur thil nuɔ̱ɔ̱ri lɛl nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱r ci mal rɔ̱ŋ lɔcdiɛn kua wä kui̱ yiër wiaa lat ɛ nɛy ti näk na ti. Latdɛ jɛ kɛ ŋäc yɛn thok buny, ŋäc yɛn thok liŋ liŋ kä ŋäc bɛr kɛn thuk tɔ bɛ thaam bɛr bä ŋäc kɛn mɛn yɛn thok nuɔr bia raan jɛ bä mi translator mi bi lɛl kɛ thok nuɔr bɛ riɛt lar bɛr bä kɛ thok bɛr. Wiaa cuan lɛ thoŋ rɔ kɛ ŋak nɔm kuan ɛ practice mɛn lɛt kɔn a jɔc. Bi raan kulɛ ben ruac i̱ cä nɛmɛ lɛl nɛnɛ. Kɛ mi cia lɔ a ci bɔy bär nyuur kɛ go̱r ni mal dee na cu lɔŋ. Dee ji̱ Gambɛl dee ram yo̱o̱ rin riɛn rɔ kä lat cieŋ dee riɛn rɔ kä ɣöö pur i̱ kak ram lɛt dee yo̱o̱ lɛt freely. Lɛt i̱ kui̱ yiëë dee yo̱o̱ jal lɔr. Wiaa lat jɛ. Kɛ yɛn ɛ lat mi ci Kuoth ɛ kam yɛ lɛt yɛn ɛ puc ɛ cia kaŋ rɔ jɛ ci raan ben moc rɔ title jɛn mi kɛn Kuoth ɛ wiaa lat ɛ kɛ. Bɛ mɛn jɔɔc bakɛ cu biɛt kɔn nɛy tin kui̱ lɛl ba cu ŋɛth ɛ gɔaan ɣöö lɛt yɛn ɛ thuɔɔk puc. So nɔmɔ lat ɛ yɛ kä ɣöö lat ɛ lɛt ɛ nɛy yɛn nɛn kɛ social media kui̱ bärɛ lɛt yɛn mal. Mɛn dɔ̱diɛn dee ruac kɛ kui̱ kɔɔr in tekä South Sudan. Ɛ la kɔn ni lät kɔn ɛmɛ ɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. Can rɔ nöŋ cuɔ̱c mi di̱i̱t ko̱ kɛn ja̱a̱ŋ in tamɛ guäth diaal in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ci kɛn kɛ käp. Kɔɔt te ni kɛn thi̱n. Ɛ kɛn tekɛ national security ba i̱ cot ba i̱ wä duec ba i̱ tɔcɛr kɛ nak ni ji̱ bɔm mi ca i̱ cot wɛr ba i̱ wä näk ji̱ security te ni ja̱a̱ŋ thi̱n thilɛ gat nuɔ̱ɔ̱r mi bi nɛn. Inɔ kɔɔt bä lɛl ji̱ ni kiɛ a te ni ja̱a̱ŋ thi̱n ko̱ ba nuɔ̱ɔ̱r luk. Nuɔ̱ɔ̱r banɛ kulɛ jiäk ɛ dup rɛw ba ti di näk kɛ ground force. Tin pɛl tin lo̱k ɣöö ka̱pkɛ. Bi tin ci dɔr tin te kudan dɔ̱k kɔn kum bi kɔn a raan kɛp ram i̱ kɔn guiy ciɛ dee buɔ̱m run mi diaak kuɛ̈ɛ̈ kä waŋ kä kɛ bi kɔn kɛp ba cɛɛk ba duɔl lɛl mi wä la̱t kɔn ba wä la̱t ɛ jɛn ba moc kɛ kuɛɛr nyun nyun bɛ te wan i̱ yɔc ci duɔr kul tuɔɔk yan duɔr tuɔɔk kä cɛ wä te mi kɔn tasis ba i̱ nay wi̱i̱dɛ. Ba kulɛ nööŋ kä kɔɔt nhiamdan bi kɔɔt kɛ ɣöö kɔn te thi̱n ba kulɛ ben gɔ̱a̱r ɣöö ca moc kɛ run nɛ. Ca moc kɛ run ɛ kä kɔɔt. Bi raan cu bɛ li̱w ji̱ kɔɔt wan kɛn ca kum ni ɛ lia̱a̱ ba cu kum ɛ lia̱a̱ mi ɛ duer mi di̱i̱t. So ja̱a̱ŋ ciɛ kɔn kɛp ni ŋuäkä. Banɛ tɛŋ rɔ bum ɛ tet. Ala nɛy ti lɔr tämɛ kä South Sudan ram mi te dɔɔr mi la raan a i̱ ɣöö kiɛ dee yɛn bɔr mi rɔ ŋuɔk dɔɔr cɛ mi te ka̱ŋ ma ka̱n nɛn ɣöö ci nɛy wä ŋa̱t ɛ kɛn lɔr ɔ ko̱r gui̱i̱r raan thok ma i̱ yɔw raan ben bia yiëëk thil lɔw lɔc yɛr bi lɛ ben bi kac ben kac imɛ i̱ ben ka̱p baŋ. Kä cɛ lɔ practice, cɛ lɛ practice in puɔ̱nydɛ di jek näk ɛ na la puɔ̱nydɛ kɛ jɛn ɛ lawyer. Ku Nuäärä lɛ luk kä näk ɛ na. Jɔɔni ben kä i̱ bia yiëth. Cɛ i̱ bi lɛ käp bia i̱ näk rɔɔdun. Kɛ ɣöö cɛ thil ŋuɔ̱t thuɔ̱k ti la̱t. Ɛnɔ kä nɛy ti lɔr cu nɛy ti rɔ lɛl i̱ ba caap la̱t i̱ ba ja̱ŋ köök mëë la̱t i̱ yɛ mëëdan. I̱ yɛn ji̱ bɛ tëë wun mɛ ŋɔ̱a̱m bia yiëth. Ja̱ŋ ca luaŋ köök ni köök la wi̱i̱ kɔk kɔk i̱ bɛ step dɔ̱ŋ nyɔk kui̱c bɛ step köök ram mi ci Kuoth i̱ cak la gua̱n cia jiɛɛk mɛ bɛ ŋɔ̱a̱m bi kɛc. Luaŋ ni ɣöö cia yiëth ɛ bɛc di jek bɛ rɔ ci woc cɛ mɛ ci rɔ woc ka köök bɛ tɛ̈ i̱ kɛn mal loc. Duŋ a köök bɛ tɛ̈ la kɛn duɔl a wɛl car kɛn. Bɛcɛ. A ɣöö kum duŋ a puɔ̱ny ja̱a̱n kärɔ ci kɛn dee loc thi̱n ma bi wi̱ny muɔ̱ɔ̱n guur. Cikɛ bɛc di jek. Cikɛ bɛc di jek mani wec ya̱r a diɔ̱k bä wec luɔc gaat Nuäärä thi̱n ci kɛn dee luɔc thi̱n gua̱th da̱rä wä tɔ̱ kɛ wä diɛɛr bɛc kɛ. Ba kɛ thek. Köö cäŋ mi tekɛ Nathɛr ɛn tɛɛ ci kɛn ti thi̱n la nyuur kɛ Palaŋ nyuur na bec. Kua gaŋ ni thi̱n kum tha̱a̱ŋ nath kuël kɛ rɔ mɛn canɛ liŋ. Mi raar jiɛk duɔ̱ɔ̱p la raar kualɛ bi jiɛn köö ŋɛɛ jɛ mi ci duŋ wi̱i̱ ya̱r a diɔ̱k bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ tuɔɔk ni wa̱a̱ ɛn wëë tuɔɔk ni thar kɛ jɛ. Ba na nyɔk näk kɛ näk ya näk ni tëë kɔn. So a jɛn luaŋ jaŋ nɔmɔ cu ruac mi lat ni ɛ kulɛ pɛl jɛ bin ma lɛɛli. Ci mɛn kuay guic i̱ canɔ jaŋ pɛl i̱ kɔn ji̱ bɛ tiɛw i̱ canɔ jaŋ pɛl banɛ kulɛ ben lɛt ala ɣöö. Ay ɣöö kɛnɛ ŋa̱t i̱ bikɛ nyuur gua̱a̱k kɛl jaŋ lo̱k ni ɣöö tëë mi cɔal ay ɣöö lo̱k ni ɣöö tëë kum mi bi nuɔ̱ɔ̱rɛ gɔ̱r mi bikɛ kuäär jɛ kɛ jɛ. Jɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ nyuur baaŋ. Kɛ nyuur baaŋ. Jɔw ram cieŋ thok du ya liŋ ɛn lar ni ɣöö gar nɛmɛ da̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ ben kɛp. Ba ka̱p ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛn bä jiökni ɛ nööŋ ɛ ŋak ba nööŋ bɛ ben näk. Bi na yo̱ biɛt. Ɛ jɛ lat lät jaŋ. Mɛn ca kul nɛn kɔn nɛy ti kul a ruac tekɛ social media ni ciaŋ. Kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä kä ɣöö wuɔc ɛ ro̱o̱dun kɔn ɛ ram mɔc ca ram mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn thuk. Ɛnɔ. Mi nyuɔ̱n ɣöö ca dee luaŋ. I̱ kɔk jɛ i̱ lät i̱ caap. Bɛ nyani. Example in gɔaa kä bä ti wee Riɛk Bim. Riɛk Bim cɛ na cɛ ɣɔn kɛ ɣöö kɛɛp na nööŋ na ja̱a̱ŋ wa na näk i̱ dɔ̱k mal te wan ɔ jɛn caap in kɛɛp ni puɔ̱ny. Ŋot ɛ kɛn na rɔ̱ŋ bɛ ya na ɣɔ̱ nyɔk näk wa bɛ cäŋ mɛ ci na nööŋ ɔ ci nɛy kɛ bɛ näk ɛ nööŋ ɔ ji̱n kɛ tetdu. Bɛ ŋot bä te ŋot kɔɔr. Tɛmɛ kualɛ wä lukɛ kua yieen bɛ cie ba ram mëëdan ɛ wä na cuŋ Farid ba yieen ram mëë kun a näk ɛ jɛn kɛ puɔ̱nydɛ Riɛk Bim kulɛ jiɛɛn na ti ti ci tɔ̱ nɛɛkɛ köö ram kumɛ nɛy ti kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ mëëdan kɛ nyin kɛ nuɔɔrä gɔl kɛ ti lo̱ŋ ni mɛn yakɛ nuɔɔrä. Kä ram mëë kun a lɛ wä bar la puɔ̱nydɛ ba kɛp. Ca bi kɛp köö jak. Ɛ nɔmɔ thilɛ ŋuɔ̱t mi te thi̱n. Thilɛ ŋuɔ̱t te thi̱n la nɛy diaal la bä tɔ̱ ti wä kɔn ben kaŋ dɔ bi na bin wee ɣöö kɔr in kiɛt kɛ ŋa̱t kɛ nɛy ti thil luɔt gua̱a̱ mi. Ci ka useless kɛ ram mi useful mi ŋäc jɛ ji̱n wut mi ŋäc ŋɔak. Ɛn ɣöö di ben bi ciɛ muɔɔr kulɛ ben naŋ kä mi ŋäc ji̱ ci thil luɔt gua̱a̱ mi. Ba i̱ kulɛ moc embarrassment kua ciɛ muɔɔr lɛ ben näk ɛ tetdu. Ci dee ŋuɛ̈ni wä lar yɛ gar nakä nä. Gɔaa ni wä nakä bia ci wä näk yɛn te thi̱n cu wä kuan a la wä näk ɛ tetdä ba kula jiök ɛ kɛm ŋak ba wä näk. Ci cuɔp ki yieen yɛn ŋak. Mi ji̱ ram mi thuɔ̱k mi raan dee yi lo̱k but köö cikɛ kɛn cikɛ nakä nɛ kɔn nhɔk kɛn. Nhɔk kɛn. I̱ dɔ̱k bɛ te gua̱a̱th mi bi ja̱ŋ ŋɔaŋ jɛ cäŋ i̱ ci pek in go̱o̱r ɛ näk ɛ thuɔ̱k dɔ̱k bɛ na wä päl. Kä ja̱ŋ cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ duth ɛ tɛr kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nɛy rɛy näk ɛ jɛ ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ bä päl ba revenge cäŋ wa revenge ni gua̱a̱th a jɔɔr. Ku ram ni ɛ thi̱n kɛ ɣöö population kua reduce. Kɛ ɣöö ɛn päl kɔn ca kɔn wä päl. Ja̱ŋ ɛ te cɛ rɛ ni kɛ jiök ya ŋak duel kɛ ɣöö jiök mi yɛ ŋak duel a ŋɛɛny ɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋɛɛc jɛ thil gua̱a̱th bä wä thi̱n. So ci kɔn bi luaŋ a köökni. Te ca nɛy te kɔn a naŋ ni baŋ duŋ cikɛ tey dee yo̱o̱n na ko̱r a ko̱r ɛ wä kɛn ca bi näk ni a ko̱r ɛ ja̱ŋ ɛ ja̱ŋ bi dee a gɔaa. Cu näk ɛ kɔn a näk a tetkiɛn yan. Ji̱ Riɛk Bim kä ji̱n ka̱p ji̱ mɛ. Ci ŋu kul lat the same to ŋuɛn min tuil wä wee kɛn ɛ ko̱r lɛl bɔ ci ay wee yieth kɛn ŋa̱t rɛy bɛ tiɛ ba ka̱p. Bi go̱o̱r la ka̱p wä ni ba go̱o̱r i̱ wa ku practice tëë kɔn ɛ kɔn lat ni kɛ nhiam. Bat ɛn tämɛ ciɛ kulɛ moc cap kä ɣöö a ca nyuth ji̱ bɛ tiɛw thiak ji̱ bɛ tiɛw la kɛn diaal mi̱i̱r. Bi ko̱r bɛ te thi̱n a lɛl kɛ mɛth ɛ mɛ cɔal ŋa̱t ɛn ɛmɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ma a kɔn kaŋ kɛ ŋɔak ba riaw ji̱ dec kɛ ba ko̱r cu tuɔɔk a i̱ ɣöö. So jɛn nɔmɔ la na lät yɛ ni ciaŋ kä ben a lat ni ciaŋ kä banɛ kɛ cu lat cɛn kɛl duɔr ya tuɔɔk kä ca lat ni kɛn dee lat yɛ tɔ̱ walɛ yɛn. Ka̱n tin da̱rä wä ti cia jiɛɛk alɔŋ rɛy na go̱o̱rɛ jɛ dee yɛ la nyuur dee yɛ rɔ thiec kä ɣöö kɛ yɛn ŋa̱a̱ni mɛ thɛr yɛn nuɔɔr mɔ. Ji̱n Mayɔm yɛn ɛ may wut ani jɛn dee lat yɛ ma walɛ bia te mal.